belai hambai jotono lamsogo sini korborok news media rokno tai tinio jagao जों belai kheno khatung khajani bisingtei bongni mankha tai jotoni no saktar mani bai tai bubagrani nahar mungbai sini first plenary session tabuk जों takfungni 10:30 baji tongo o jorao kwbangma जों borok malaikha kanchanpur ambasa chini ayengo 48 koromsora 47 ambasa 49 samuno tai kwbangma jagani borok no जों phai tongmani nukha chini first plenary session tini 15 tarik khana 16 tariko paitha kungnai tini o jagao obahaikeno chini okra chakra rok bahaino chini saktari samung tangnai rok norok media rok bahaino phungni simi norok phailajak miani simi norok phailajak जों nugui tongo tai obahaikeno tini nukha jotono no chini buma bodol rok thang chini youth rok thang chini parents body rok thang jotono saktari phailajak tai o saktari phaimani jagao obono koboknani musungo je bubagra bahaino bini saksori hamia tutui bo miani simino orok phai naikol phaijak hasing phungo bahaina ang chini borongnang president borongnang bikirang culture bai bo malaikha bo ta boro asu jotno ko bo bahaino miani simino naikoli tongo tabu bo naikoli tongo ko okra chakra rok ni naikol mung tai chini sikla rok ni tuidul mung tai chini buma bodol rok ni jotono koboloi timani abo chini belaikeno mosangjak belaikeno srangjak tai boskang ni salni bagai obo kaisa pohor ni lama जों नुहरै दङ tabuk sak jora जों national party rok bo nukmani o nuguje जों buma bodol rok एबा buri rok no saktari phaimani nukya ge tabuni o jora o chini buri rok no buma bodol rok no chini sikli rok no saktari phaimani nukmani o belaikeno chini dofani yokjak ni lamao thangtong जों nugo tai tinini je plenary session je orok bubagra sohok je bubagra no hamjaknai sengkra rok je planning solinai planning no kaham ke khanani tai nong ni media ni bisiti kang pokno no prasarnai je haktal gana phainai rok borok bahaino jahate sakno naikoloi hamia chaya bipod apni yak nikati ui tai orok phaimani orok tongmani yagulo bahaino kuhui kok jeta chini tong kesang tongoi जों khoroksa baina khoroksa kadalai o pandano puilansi paithak jora naikoli talang thanani bagai norok jotono no sohojogita khlainani eba khoroksa te khoroksa subarani jotono no kok makasaro tai ani suri mung botongnai je kaitor oro je borok phainer jotono hamani khlaideng tai je jani jani suri mani matai ingthang kaitor ingthang ishwar ingthang bhagwan ingthang allah jotono je suri mung maimi songnai rok botong o jaga borokni saka bo hamari khlaidi maimi songtani o jahate aro kuno yongsa kuksa kalaiyatui ok khuk derayatui jotono kaham krengke thui mannani abo bo nongni bisi jotono ready inglai tongo tabuk sak pojonto kumblungo presentation khaina bagai jotono ready tabuk es namlai tongko tabuk sa paile ko tabuk humdo domkhana namlai tongo tabuk motamuti paijak no tabuk lukrok phairek ngi tongo khaksal ganani
tabuk motamuti maximum sing phaimani nukha Kanchanpur ayang hakchal ni Gondasora Kanchanpur omo hairokni Udipur sadongni rongni omo hairokno nugui tongo sing tabuk phai tongni trek norok naini rit sing tebo nong purungnai norok choy nai tongni tebo chung phonongnai tabuk sing ro teke asukno tebo tei sirapsani porikhe nuk nai nok teb kaham